Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya social media r imandar muttaki cóksiyot ól, masha Allah, rahmotor mac, magfirotor mac, najator mac. Ó e macot Rohingya millotolla báfa sinta gorédde bútottun Rohingya millotor ekkán thíkana thík óibolla, ó tor están zaga thík óibolla, ze ekkán Bangladecor prodán upodecta Doktor Muhammad Yunus. Allah subhanahu wa taala endilla cóksiyot ól zará Rohingyalla mehénot goré, tarár hayatot, imanot, amolot, elomot, sehétot mozid borkot douk. Sóthik cíddanto loiyóre Rohingya protyabacon ya Rohingyalla ekkán sinta gorí fare de endilla toufik douk. Toh ziba Antonio Guterres, íba yó zehetu Rohingyalla ekkán dahá cíkkat ziyanor elan lamaiyé, masha Allah. Toh onora zará bicéc goríyore Rohingya community re guide goródde aza hozorot ól asó, toh bicécoto bábe ARSPH, añí yar age yó hétab goijjílam, kiyónki íba Rohingya millotolla dhoilla dhoilla tonzim asé, bibinno rokomor, ér bútore ARSPH uggwá tonzim. Añí zodiyó tonzim íbar honikiyó noóileyó, éilla Doktor Zubair sáb, aró zará aza hozorot ól asé, zodiyó onora dui fúri hoiyó, yián kintu añárálla boro ekkán, mane, hóraf hóbor. Bicéc gorí ARSPH ze dui fúri hoi giyé goi, yián Rohingyalla faida no. Rohingyalla sobsaite boro faida óiye de onora ek fúrik tákon nan, mozbut táiba. Zouk zao giyé goi, ehón doktor ziba, mastor ziba Zubair sáb, tóile íbar fokkóttu óiyore onora tamam bái bondú ól beggún miliyóre zoto dhoilla dabi dawa iín onora Ingrezi language ot Doktor Yunus sábore ar bicéc gorí Antonio Guterres ore fura biccore hétab gorí onora eibabe kissú lecture wagaira nirbúl, búl sára kissú lecture Rohingya protyabacon, Rohingya hon torikái Arkan State ot táka za, beggúnore milaiyóre endilla lecture wagaira hoito onora toiyar goijjó buli acá gorí. Yar age onorare beci age information diya giyé. Toh endilla kiyá, onora endilla motobor cóksiyot ólor muúntu zaiyóre tíyai fare de organization. Toh ér bútottun ARSPH ore wai kissúta goni, alhamdulillah. Toh ar un zun asé toh moidani tonzim, toh baki onora beggún miliyóre ar tarár hañsé bibinno rokomor Rohingyar hóbor hóbor ziín foóñse, íin toh furafuri sóhi no, bicéc gorí maramari, haçahaçi ziín ó. Toh kissúta ó, óileyó madum manúic ekkántu tóile ziníc ín óibar hotá ó. Tétolla ei zatiyo hotá ín hoito onora tuli dóriba. Ar bicéc gorí ze Rohingyare 12 dollar ottún ze 6 dollar gorí gorí ze ekkán hána fina. Kintu Rohingyalla boro dóronor ekkán Rohingyare zagar moidde bandiyóre hottá gorónar cámil, endilla óibo. Toh yián ó no fán, endilla hotá ín beggín onora tuli dóri Rohingyare borabor sóra borabor hána fina, rocód fati ín borabor de fán. Edún beci boro cóksiyot biccolla. Sára world or Yahud Nasara beggúne follow goré Doktor Yunus sáb ziba asé prodán upodecta íbare. Toh añára onora beggúne zani, bicéc gorí Muslim ummar basá basá maincór bútore mufti muhaddis hoi zará tarár beci basiyóre loi zati Muslim umma. Toh ehón Doktor Yunus ziba, toh íbare fura duniyar Yahud Nasara beggúne follow goré. Hotá no buzó? Kiyá, íbar medá mostisko eto beci, duniyar, mane duniyare kibábe develop gora za, duniya kibábe cánti raká za, toh íba uggwá Nobel faiyé de endilla bektitto. Etolla Doktor Yunus sáb or muúntu zodi onora hotá ín tuli dóro dóile, ba Antonio Guterres ziba asé, íba dami manúic, íbar muúntu hotá ín tuli dóro dóile, fura world ot highlight ot dóile, tóile Rohingya issue ba Rohingya mosola, Rohingya somosya ziyán asé, yián somadán óibar ekkán torika bair óibo. Allah cahe, incállah. Allah prodán upodecta Doktor Muhammad Yunus ar ziba Antonio Guterres ziyán ekkán sofor Muhaim kempot goríbolla ziyán ekkán elan. Toh, macállah, onorattún bicéc gorí ARSPH or fokkóttu, tamam Rohingyar fokkóttu, Mog bagir zulum, Buddhist gormentor zulum, iíno tuli dóra foribó, ar muúmikká zulum no óibar torika ki iíno tuli dóra foribó. Tará onora ziín bisar sai, bisar sai, e bisar honikiyóre honikiyóre no goríbo. Kiyá fura duniyai teillar matát tel. Toh kafir Yahud Nasara zará asé, tará beggún kuá kuá funda ekkán. Tóile Mog bagir bisar ar hone goribo, Buddhist gormanor bisar ar hone goribo. Ena ACC, ACC hoiyerin hodin galos, se furon edde dil thanda goron, demagore cánti don, faijjum óibo acá sombob no. Ke Yohud Nasara, Yohud Nasarar fokke. Te ehón hotá óiye de onora tamam bái bondú ókkole Rohingyare kibábe prottafacon goille Rohingyar jan mal nirafot tákibo zinis ín. Yá Mog bagi ze eggúa sorkar gothón goittó sar, to zinis ínore onora kibábe tuli dóriba hoddé zinis yían, ARSPH or Zubair sáb aró zara asó, onorattú behétor zana táibo. Kiyá Borma sádinor cómoi Rohingya asíl. Te ei ze Mog bagi yó de Rohingyar uore bebohár goijjé, tará ze ekkán sádinota lab gorér. Te ehón uggúa community zodi decót táke de óile ibáre bad diyére uggúa sorkar gorí no fare. Zinis ín asé. Te bicéc gorí Rohingya prottafacon, R2P ba e zatiyo zinis ziín asé, ínore hoito onora beci buzó yó, hoó de yó fúni. Allah pak onorare toufik douk. Nirbezal, nirbul bábe lecture wagaira onora tuli dóriba. Hon hotágan hono fori giyói né, hon hotágan tuli dóra foitto, tuli no dóri honnán. Ínore onora kúb fori toruror analyze gorí, gobecona gorí, onora lecture boktibbore. Híba de asé, zaiyedon, gas íbare zari dibi diba de, zarai diya no fore. Automatic, ziba zoribar asé, íba automatic zori dibi. Ya, time last ói giyói. Ar muúmikká koumoré bisa, koum bisa de, muúmikká koumoré edda hottún de asé bála dahái, ar edda hottún koumoré luksani félai de foijjonto ítara. Ya goríballa rasta mouka hín de asé, tarálla of ói giyói. Te muúmikká lasor mazé cekayet ín koumor uore aái félai diyé goi, elzam ín beggún koumor uore aái félai diyé goi. Gong song uggúa asé, gong song uggúa asé. Gong song hoó de íbaye usong gorí gorí za de, zedún niki problem solve gora foré, nize bade kain gorí, nize bade bordac gorí, koumoré cánti loi za de híba de asé gong song. Gong song zibá niki asé, íba óilde holla hároya. Nizor gar uore ailé motor holla hárai félaibo. Baade de asé muúmikká ziti no faille motor koumor fusúri dibo. Endilla, endilla leader ín saf gorí utti furai za gorí. Tará zulum no há. Zulum no hái baade, zulum hái buli hoddún hoódde zulum no hái tará. Zulum, beci zulum hái de 2012 loti zedún generation uri aiccé tará beci sokto sáte sáte zulum hái. Toi ki hoitam? Koumor ham gorír buli de nam di baade, lasor mazé koumor uore elzam ín félai di fare de ítara. Yá íbar galottí yián fúinno de. Aró asé, oinno oinno activist gorédde, Rohingyar nam di. Tará yó lasor mazé hotá yián hoibo de, onora kiyal goijjó yián. Buzí faijjó buli acá gorí añár. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Azguri maincóre attack goríbolla buli. Híyanor bahana di añáráttu osol uán maga foribó de honnán. Añár zobinot aññí zaiyum. Añár zobinor mazé aññí 100 bosór age lóti accílam de. Dokument fottor zodi táke de óile ín toiyar gorí rakó. Mut mat muda maribá de honnán zai. Añár zobin aññí loiyum boi zodi tuáñra loi di no faro de óile. Yólla añáráre duwa dhaye zulum genocide goijjé. Duibar genocide óiye. Duibar genocide ói baade yó zodi tuáñra bisar gorí no faro de óile, añáráttun mariyar moriyare zobin loite ze zinis ín lager, hé zinis ín añára UN ottu óite, America ottu óite, hé? UN Human, UN ottu óite, America ottu óite, beggúnottu magidde, añáráre modot hín gor. Héen hoiyaré lekíbar kucíc goró, ó hoillar badda ókkol, boi no táikko elómdar ókkol, yiánttu 2-3 din asé bolla añára. Zoltittún zolti onorá iín lekíyaré toiyar gorí rakó. Buijjó né? Te Zette tette fura Ruáingaye abas tulíba de cúde Mogolla. Ar kessúlla no. Eçé honíkor hotá no fúniba. Zettór elómdare sual goríbo gorók, zettór nabafor fuainde sual goríbo gorók. Dócok Moge zin zulum goijjé ín hoibá de. Fura Ruáingaye, fura Ruáingaye kemot zedukkún maa boinain asó, tette cúde abas tulíba de Mogolla. Mog basi no faribó, incállah. Mog hódiba basi no faribó. Zodi onora kélai zain no dóile, zodi ibár mazé lekáfora loi kélai no zano hoilé, Ruáinga hálas. Zindigi bór Mogor gulami táa foribó. Hás gorí Dhaktor Zubair sábore hoóir, barbar hoóir. Tuñí ekkán hotá barbar tulí dóro ki, safe zone ar thubi. Hían baade ar uikká zai no zano né ki, Dhaktor Zubair sáb? Ar